Maluhod po ang gabos para sa nobina sa mahal na Santa Cruz. Gawi nin pagsulsol. Mahamiso na gayong Jesus, na pinakabanal mo si kahoy nin krus. Huli kan pagkadutai kan sa imong pagka-Diyos. Tanganing hugasan mo duman kan sa imong mahalagang dugo, ang sa kong mga kasalan. Ikinahuhuras ako nin makuri, ang sa kong pagkasala sa imo. Huli sa tabang kan sa imong grasya, naguhulaw akong bulanos na babaklion ko, ang sa kuyang buhay, ta naniniwala ako na huli kan sa imong daing sukol na pagkaugay, ipinatawad mo sa ko, ang gabos kong mga kasalan, awot pa. Pataratara, pinataratarata ka o sinanglita na gayong krus, kaibakan siyam na koron nin mga angheles, asin nagpapasalamat ako kay Jesucristong kagurang nanta, huli ta pinagkanigo kanin kaumawan. Ginibo kanyang trono kan sa iyang Diyos no nakamahalan, tanganing maging kang bulong kan kinaban. Ang nangungurog sa iyang mga gibong nangangalasan, asin sa kabayadan kan inot na pagkapahamak. Sa imo mapanungod ang kagalangan asin kaumawan, ngunyan asin sagkod paman awot pa. Gusos, o krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. Ika ang tandang masarig na sa langit huminilig, ika manan arko eres kun ang panahon masakit. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. Sa alituktok nin bukid nin Kalbaryo, ika naghulit na si Jesus pinagsakit, huli sa salang balakid. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. Padaling nadulag si mo ang pasaluib sa demonyo, mahiling an anino mo, minatago sa impyerno. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. Huli sa kabagsikan mo na itinaon ni Kristo, nangagpukan na pidaso na idulot nin pagano. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan sa namumutan mi. Ika ang totoong sinipit na daing gayo mainit, asin ika man ang katig nin gabos na nagsasarig. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na namumutan mi. Umawon nindaing tapos kahoy na urog kasantos, na pinakuan ki Jesus, tangani kitang matubos. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. Si Jesus umawon taman na dainin katapusan, hulitan krus sinawan ninda kulang kabagsikan. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. Si Jesus umawon taman na dainin katapusan, hulitan krus sinawan ninda kulang kabagsikan. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. May bagsik asin may bertud ining mahal na Santa Cruz, huling tinauan ni Jesus na sa tuyang paratubos. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi. Sambahon taasin ludhan ang Santa Cruz na paladan, nga ni kitang maumayan kan sa tuyang mga hilang. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasi, surugon mo nga ni kami, taikaan na mumutan mi.
Amin mahal na oliba, amin sidro na umaugma, amin daing siring na palma, sipris na magaya-gaya, o krus na makawiwili, krus na samong pintakasi, surugon mo ngani kami, taikaan na mumutan mi. O kahoy na paladan, kahoy na makakaumay, kahoy na ikakamuraway, awat palugod giraray. O krus na makawiwili, krus na samong pintakasi, surugon mo ngani kami, taikaan na mumutan mi. Antifona, o krus aprendidior, kung tis astres mundos libris, homnibus multum amabilis, sanctuario universis, qui sola fuiste, digna portare, talentum mundi, dulcid lignum, dulcis clavos, dulcia forens, pondera salva, presentem caterbam, intuis hodie laudibus congritam. Oremos, Dios que prislara saluta firi crusili laviatone, pasini tui pera miracula sustistasti condiudi ot vitalis ligni, Frisio eterni vita profrigia, consico amor quibis et crignas in secula seculorum. Amen. Pamibi sa katapusan, usa niyang lita na gayong krus na nangungurog sa gabos na marambong na kahoy na nagtataonin kagayunan sa tanuman kan Iglesia Militante. Ikaan kahadian kan Diyos Ama, ansitro kan Diyos Aki, asin ansilyo kan Diyos Espiritu Santo. Ika andangog asin kaumawan kan Maestro, na pinadupa asin ipinako sa imo, an katibayan kan sa Diyos na mga gibong nga ngalasan. An kabuhayan nin mga gadan, an sugkod nin mga maluya, an kanuro nin mga buta, an tabang nin mga ilo, an kalasag nin mga balo, kaginhawaan nin mga nagmumundo, ang liwanag na pinaparihas kan samong kamangmangan, ang paraharubay nin mga propeta, ang parasadol nin mga apostoles, ang kamurawayan nin mga martires, ang karangahan nin mga konfesores, kabinian nin mga birhenes, ang mga kaugmahan nin mga padi, karigunan nin mga banal, batong kalungdan, piedra angular, ang simbahan, kasarigan nin mga maluyang buot, kaginhawaan nin mga naghihilang, kakanon nin mga nagkakaipo, burabod nin tubig na buhay, sa mga napapaha, huli sa katanusan, karangahan nin mga nagmumundo, pandaog niya mo kisatanas, kagadanan nin kasalan, gamot asin dahilan, lambang marahay asin waras na biyaya, manibungang kahoy na olibo, sidro pinili nin Diyos, marambong na kahoy na palma, sa tanuman kan simbahan, halangkaw na sipres, sinanglitan na trono kan hading makakamhan, sa gabos na kahoy. Kabuhayan asin burabod nin kaliwanagan, sinasambata ka, ginagalangan, asin inuumaw, asin sa saimo, pinapamahala ko ang sakong kaipuhan, asin mga kaipuhan kan bilog na Santa Iglesia, tanganing huli sa imo, hinanyugon kan kagurangnan, ang sakong pagngayo-ngayo. Itugot niya sa kuya ang sakong mga hinahagad, kung mapanungod sa iyang urog na kamurawayan, sa karahayan kan sa kuyang kalag, asin sa rugaring mong kaumawan, na iyo ang sakong urog na minamaot. Alagad, labis sa gabos, iabot mo sako, ang biyaya nin banal asin mabansay na pagkagadan, tanganing ang sakuyang kagurangnan, asin para tubos na si Kristo, na namuot na magadan sa imo. Akuon ako huli sa imo sa kamurawayan, sa insya naghahadi sa kaibahan kan Diyos Ama, asin kan Diyos Espiritu Santo, sa panahon na daing katapusan, magkagurang man awot pa. Patara-tara, sa ikaduang aldaw, ay, tapos na pala.
Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China, and in the whole world, and make her strong and secure against the attack of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your most divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayon na ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwan, dai pwedeng mag-ako sa imo, an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot din mga armas na nakakagadan asin nakakalupog na butasan na ang sa indang mga aminisyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan, ang diritso kan gabos na tao, na makuhaan ranga asin kusog, kan mga naghihinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos sa lugod ang pagbulos sin dugo, kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Hunyan Sabado sa ikapitong simana nin pagkabuhay. Isabay man niya to sa misang ini ang mga intensyon, mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obes and family, Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, birthday of Arix Maliapre, dulot ni Hazel Maliapre, siringman pasasalamat dulot ni Shirley Alejo, Mendoza family, and for the birthday of Fee Aldia, dulot kan Aldia family. Special man nakahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, to finish my 4 years journey in PMA and smooth and peaceful plebe days, dulot ni Shener Nisberly Sermona, for safe travel of Ruben, dulot kan Rokoyan family, for John Gabriel, dulot kan Sarong Anonymous, to pass the CPA licensure exam of Micaela Luis E. Yanson on May 24, 25, 2026, dulot ni Mildred Yanson, siringman special na kahagadan ni Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, Judy Rimilinli. Siringman sa mga kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Espiridion and Teresa, dulot kan Dominquil family, Dan, dulot ni Joy Sarsa and family, Chanki, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Eduardo, dulot kan Lieva family, Jaime Jr., dulot kan Asurin family, Aljun, dulot kan Aliho family, Lilia Ansinin, dulot kan Dait and Bugnot family, Herminia, dulot ni Rolando Liuna and family, Cecilio and Alejandra, dulot ni Alice Fernandez, and Oriel and Jose Oriel, dulot kan Aldia family. Matindog ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. pagurangdan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako undan sto makasalan, tangani magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles, asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibis sa kaguranan ng Diyos. Mayroong malugod sa toon Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa taong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen.
kita, O Diyos na makakamahan, namimibig kami, warasan na kami sa celebrar kan Piesta Pascual. Hulikan sa imong pagkamatinao, magrimpos kami sa mga kaugalian, asin pagkabuhay. Huli kay Jesucristo, kagarang nanyamo sa imong aki, kay babong nabubuhay, sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pag-abot mi sa Roma, si Pablo tinugoda na magkaiguanin sa diring harong, kaiba ang sarong soldado na magbantay sa iya. Pakalihis ng tulong aldaw, ipinaapod ni Pablo ang mga lider sa mga Hudiyo. Kan tiripo na, nagsabi siya sa inda, "Mga tugang, minsan nga ni day ako nin ano manalagi nibo, laban sa banwaan, asin sa kinaugalian nin sa tong mga magurang. Ako sarong bilanggo, puon kan itao ako sa mga Romano, duman sa Jerusalem. Hinapot ninda ako, asin buot nindang pabutasan ako. Huli ta daing sumbong laban sa ko, na maninigong padusahan nin kagadanan. Alagad, huli ta inulang iyan kan mga Hudiyo, napiritan akong iitaas ang kaso kay Cesar. Daya akong hinanakit laban sa sakong banwaan. Ini ang dahilan kung taadaw ta hinagad kong mahiling kamo, asin makipag-olay sa Indo. Huli kan paglaom nin Israel, darako ang kadenang ini. Bilog na 2 taon si Pablo duman sa iyang pinag-iorokan. Inaako ang gabos na minadurok sa iya. Pinagrukyaw sa inda ang kahadean nin Diyos, asin pinagtuklo sa inda nin hayag, asin daing kaulangan ang manungod kay Jesukristong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. O banal, ang banal makakahiling kang sa imong lalawgon o kagurangnan. Ang kagurangnan yaon sa iyang banal na simbahan. Ang trono ning kagurangnan yaon sa kalangitan. Ang sa iyang mga mata naghihiling sa kinaaban. Ang sa iyang pangalagkalag nagbabantay sa katawuhan. Ang banal makakahiling kang sa imong lalawgon o kagurangnan. Binabalo ning kagurangnan ang banal asin ang parakasala. Ang namumuot sa karatan sa iyang ikinakaungis. Huli ta ang Diyos banal, namumuotan ang banal na gawi. Ang matanos makakahiling kan sa iyang lalawgon. Ang banal makakahiling kang sa imong lalawgon o kagurangnan. Matindog po ang gabos as in pagrukyaw ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pedro nagkiling a sinailing na sinusunod sinda kan sa disipulong padangat ni Jesus, nagsandig sa iyang dagan kan sila na mamanggi, asin nagapot kung sa isayan magpapalo sa luib sa iya. Pagkailing sa iya, si Pedro nagapot kay Jesus, ano ang mangyayari sa iya, kagurangnan? Si Jesus nagsimbag, kung buot ko na siya mawalat sagkod na ako magbalik, anong labot mo kayan? Sumunod ka sa ko. Ang usipon nakabuyagyag sa mga katugangan na ang disipulong ini day magagadan. Alagad si Jesus day nagsabi, na dai magagadan, kundi kunbot mo na siya mawalat, sagod na ako magbalik.
anong labot mo kayan. Iyon ni a disipulo na nagsaksi kan mga bagay na ini. Sinurat niya ini asin aram niya to ng sa iyang pagsaksi totoo. Dagwal pang mga bagay na ginibo ni Jesus kung isurat gabos. Sa luba ko day magkakanigo sa kinabahan ng mga libro na ikakasurat. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Nya nakita sa huring pahina, huring kapitulo kan Ebanghelyo ni San Juan na susog sa iya kung isurat pang kabos na ginibo tinukdo ni Jesus day magkakanigo ang bilog na kinaaban. Alagad sa sayang pagsurat, ipinamidbid niya ang pagkadiyos ni Jesus siya aki kan Diyos asin sa kadakol na paagi ang halangkaw na teolohiya nagpapailing kan importansa nin pagpamibi pakiulay sa Diyos sin pagurop-urop. Di ko sabi na iding dua na apostoles si Juan asin si Pedro nagrepresentar kan duwang dimensyon kan sarong Kristiyano. May pigasabi ng active life nin sarong Kristiyano. Itong busy sa iyang pagtrabaho, apostolado, o ano pa ng mga proyekto sa buhay niya na para sa iya iyan paagi kan paglingkod o pag-umaw sa Diyos. Kaya sa mga religious pigasabing active life, iyon ni ang buhay ni San Pedro kasi sa tuyang paghiling sa pagsunod niya sa kagurangnan, garo baga siya pirmi ang naiinot na magsabi kung anong gigibuhon. So, impulsive character o kaya to show something to the Lord na may gigibuhon siya. Alaga din yung paagi man ni San Juan is through reflection, itong pagurop-urop. Sometimes dayo man todos makukuha ang tunay na kaulugan kang nangyayari o kaya ipinailing kan madla Diyos sa imo. So kahit po mong magurop-urop, take time to swallow everything, sabi nga, to digest everything. Yun ang nailing tang karakteristik kang theology ni St. John. Hulita sa yanganing pagkabihag o exile duman sa sarong isla, nailing niya na duman garo iniginibo sa iyang version of the gospel. As in, sulog sa iya na hiling niya ang pigasabing eternal life na nadutan niya, nahiling, nadangog ang buhay na pigasabi, buhay na dahil nahiling sa kagurangnan, alagad kang magdigdin sa iyang aki, nahiling niya ang pigasabing eternal life. And so he has seen, he had touched, as in namatian niya ang pigapod na buhay ni Diyos o divine life. Kaya kung ang tarong tao day naghurop-hurop kan buhay niya, paano niya man ma-appreciate na may regalo pala ang Diyos sa sato? More than what we ask for. Kaya lang ang tao kung minsan nahiling na sa ng problema, ang difficulty, pero promesa kang Diyos na buhay na dahil kasagporan, dahil niya inipig-appreciate. Sagod siguro na makaabot siya duman sa kalangitan. Kung digdi pa sana, naiiling niya so pain, so bitterness, so misery, kang buhay. Dahil mga Roma, promise ang kagurangnan, kung baka umanin totoo, as in, kung kasayang pagbadara kay Kristo, dahil man na bababago sa sato. Kaya this is the promise, the surprise for everyone, na despite the fact na nagtios kita, nagpaasan nga sa tong krus, digdi sa kinaban, igwa man napigahanda ang mahal na Diyos sa lambang saro.
whatever is the apostolate, the mission, na nadiskubrita ang Dios sa buhay ta, na itang pagpalampason, kundi susugani sa kagurangnan, kay pontang namit-namitan, dikit-dikit. No? Tansarong bagay, ma-appreciate mo, dapat dikit-dikit, little of anything. No? Takon, diriritso sana, dahil mo pigal, nam-nam, madali po iyan na makalimutan. Pero in the case of God, sabi nga ni, taste and see that the Lord is good. Sometimes sa mga bagay, pag madali tang makuha, nawara, dahil tayong pig-appreciate. Pero dahil ang Diyos, sabi nga ni San Juan, luway-luway na pigbibiklad sa diri niya sa tuyang harapan, tigdi po may hiling na it's not enough for a lifetime to appreciate what we learn about God. Kaya padagos ang pag-learn ta, when we leave this world, tamada eternity, yan ang gigibuhon ta pagkatapos kang buhay na ini digdi. Kay ba nang garo ang gabos na nagsarabi, kan experience ninda, ang mga santo, mga apostoles, nagabos na nagpahayag kan sa inang pagsaksi na indeed, tunay man ang God, may buhay na daing kasalpon. Magpamibig ka mga tugang, tanganin sa koan sa indong atang maako man lugod, kan Dios amang makakaman. Akoon man lugod kang kagurangnan nanatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namiibig kami, naan madatong ni Espiritu Santo, magandam kan sa mga puso, para sa mga Diyos noon na sakramento, ulit siya man sanaan kapatawadan kang gabos ng mga kasalan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maniniguasin dapat, matanaw sa nakakaligtas, nadanay sa minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamanaling kasagporan, nuligi Kristo sa mong kagurangnan. Pagkabuhay na liwat, nagpailing siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos, sinmantang siya nagmamasid, iniitaas, mantang sinda nagmamasid, iniitaas siya sa langit, tanganing gibuhon kaming makira sa sayang pagkadiyos, kaya sa labi-labing kaugmahan kang Paskwa, nagugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ang mga langit no na virtudes, in mga angheles na potestades. Nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, langit asin dagat,
kaitasan, kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurang nanin kanakadaan banal, bravo din gabos sa kabanalan. Kini mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugari na buot. Pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, sinbagpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos, na sabi, mag-ako kamukabot, sin magkakankay ni, tiniyan sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siringman magkapamanggi sa pagkaya man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, si mag-inom kay ni, tayo kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindani na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa kot. Misteryo kan pagtubod. Pagkakadan mo kagurang na, ipinapamareta niya mo. Kan pagkabuhay mo liwat, ipinapayag. Sagod na ikaw magdatong. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong magagurangdan, kining tinapay ng buhay, singkalis, singkaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanag mong makatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahira kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Giramdama kagurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa bilig na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singkang gabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na ang pinapamibi sa misang ini, sa iyong gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na may ibig kami, tanganing kaibahan ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singabos na santos, sa kaitupa na kapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, kapag kasarokan Espiritu Santo ang gabos kagalangan sing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Nagduan kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos no, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo niyan sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagan siring sa langit. Ang sa mong kakanan sa araw-aldaw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadan mo kami sa mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tangaling kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo.
Hulita sa imuan kahadian, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristong kagurangnan sinabi mo sa mga apostoles, katunidungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katunidungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sinpapagkani ko asyang matuninong asin nagkabarunyog, pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko siya mga patuninong asin magkabarunyog, sosog sa imong kabotan, kanabuboy nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga ning kagurangnan, mapasinday sa god paman, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tandaan katuninungan, peace be with you. Pero kang Diyos na nagpaparang ang mga kasalan kan kinabang. Pero kang Diyos kahiraki kami. Pero kang Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan kinabang. Pero kang Diyos kami ning katuninungan. Uyang kodero kan Dios, uya siya nagpaparang ng kasalan kinaban paladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumay. Mga tamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Pagurangdan kay raking akoan sa mo mga pamibi, tanganing sirings na ibinelyo kami halis sa daan, pasiring sa bagong sakramento kay ning nagbutas na sa pagkabuhay na daan, ulikan mga pinabanal na kaisipan, mabago man, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Awiton tan, Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules Filebe, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea eco, Advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Dietrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, od dignum filii tui habitaculum effici meriretur, Spiritus Sancto operanti preparasti, daut cuius quem ratione et amor, eius via interdictione ab instantibus malis, et a morte perpetual liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga pamibi, ni Sanudas Tadeo, sin Maria ng Kadigtasan, kamo sin sa mga sa buhay bindisyonan sa ngarang kanama, sin Aki, sin Espiritu Santo, Amen. dinulutan ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Lakas sa mga dadanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, marayo araniman, maduman kanwaan.